Changsatai, na·simang sakantikon ia Garo Top News Channel-ona rimchaksoa. Na·simang salantian ia channel-oniko samtangtang ong·enga obostarangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. Meghalaya Power Minister James Sangma Imphal a·dokoni Shillong-ona re·bapilmitingo ramao a·sel ong·aha. Assam a·doko me·a bi·sa saksako rim·srokangaha. Assam a·dokni police-ni bimingo tangka dabianina police dolrang rim·aha. Nepal a·songo bilongbee a·a be·anio manderang siaha. Uttar Pradesh-o bilsi 16-ni me·chik bi·sa an·tangko so·ote siaha. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. Meghalaya Power Minister Shri James K Sangma Sonibar salo Imphal a·doko Rapid Antigen Test ka·anio COVID-19 positive ong·aha. Uamang Imphaloni Shillong-ona re·bapilmiting somoio Assam a·dokni Nagaon minggipa biapo accident ong·aha. Ia a·sel Robibar pringni 3 bajio ong·aha. Uamangni escort vehicle skang re·gipa truck ge·sao chatingeaha. Apsan somoion ge·gipin ja·manchake re·gipa VIP minister vehicle-ba accident ong·aha. Koborko man·soani gitade, ge·gni garirang accident ong·genchimoba, bilongbee sakgnaoni naljokako man·tokaha, indiba accident ong·anio sakbri constable-rang adita sakgnako man·aha. James Sangma aro unbaksa re·bapagipa sakantian Shillong-ona sokangtokaha ine koborko parakataha. Assam a·dokni Dibrugarh Railway Station-o me·asa bi·sako rim·sroke ra·anganiko Railway Protection Force-ni dolrang jokataha. Koborko man·soani gitade, me·asa bi·sako cha·ue rim·sroke ra·baani bidingo RPF koborko man·soaha aro am·sandianiko dakangaha ine NFR CPRO Shubhanan Chandra parakataha. Rim·sroke ra·anggipa mandeara Arunachal a·dokni Namsai District, Mahadevpur minggipa biaponi ong·achim. Rim·srokako man·gipa me·a bi·sani ma·aparang Deopani minggipa biapo songdonggipara ong·achim. Rim·srokanggipa aro rim·srokako man·gipa mande sakgnikon Government Railway Police dolna pakwataha aro case file ka·aniko dakaha ine koborko parakataha. Assam a·dokni Police dolni General Director Bhaskar Jyoti Mahantani parakatani gitade, Assam a·dokni police dolrangni kosako tangka dabiani audio-ko tarie watgipa Manoj Tamuli, jean Rajkhowa biaponi ong·achim, uko rim·aha. DGP Mahantani aganani gitade, Manoj Tamuli saksa tol·rakgipa mande ong·a, ua Assam a·dokni dingtang dingtang police post-rangni bidingo tol·gipa kattarangko agane record ka·e bang·a social media-o wataniko dakaha. Tamulini agangipa kattarang tol·gipasan ong·a, Assam a·dokna police-ni dingtang dingtang post-rangko seokaniko Assam State Level Police Recruitment Board, jean State Government-ni ning·osa ga·aka, uasa seokaniko dakenga ine DGP Mahanta agandapaha. Nepal a·songni Kathmandu-o walgimik mikka waanichi bilongbee a·a be·anirang ong·aha. Bilongbee a·a be·anio sak 9 manderangni janggini siatako man·aha aro sak 22 manderangko man·kujaenga. Ia a·sel ong·aniara Robibar pringni 2:30 bajimango ong·aha. Koborko man·soani gitade, songni nokni manderangni tusidapmiting somoio bilongbee a·a rudapanichi sak 9 manderangni janggi gimaha ine District Police Office-oni koborko parakataha. Uttar Pradesh-ni Noida minggipa biapo bilsi 16 ong·gipa me·chik bi·sa noktangon kae siaha. Police officer-ni parakatani gitade, me·chik bi·sani a·sel ong·miting somoio nokni manderang noko dongachim. Bilsi 16 ong·gipa me·chik bi·sani ma·apa aro nokni manderangni chanchichipe aganani gitade, ia obosta mikcha ka·saani bidingo ong·na nanga ine aganaha. Me·chik bi·sa 7:30 bajimangni somoio an·tangni room-chi napenba an·tangko so·ote sina cholko ra·aha. Me·chik bi·sani kae sigiminko nokni manderang nikenba police dolna uiataha aro uamangni custody-ona ra·angenba pilak dakna nanggni kamrangko ka·engaha. Da·alni koborrang ianon bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.